Bore da i chi i gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa yma. Ddydd Mercher diwetha, roedd hi'n wyl yr Ystwyll, gwyl yr Epiffani, a mae yn gwasanaeth ni heddi yn adlewyrchu y thema arbennig yna. Dyma ninnau felly yn gwrando ar ddechrau Eseia pennod 60. Cyfod llewyrcha, canis daeth dy oleuni, a chyfododd gogoniant yr arglwydd arnat. Canis wyle, tywyllwch a orchuddia y ddeiar, arfagddu y bobloedd, ond arnat ti y cyfyd yr arglwydd, a'i ogoniant a welir arnat. Cenhedloedd hefyd a rodiant yn dy oleuni, a brenhinoedd at ddysgleirdeb dy gyfodiad. Cyfod dy lygaid o ddi amgylch ac edrych, ymgysglasant oll deithant atat, dy feibion a ddeiant o bell, a ddferched a fegur wrth dy ystlys. Yna y cei weled, ac yr ymddisgleiri, dy galon hefyd a ofna ac a heleithir, am droi atat luosogrwydd y môr, golyd y cenhedloedd a ddaw i ti. Lliaws y camelod a thorchuddiant, sef cyflym gamelod Midian ac Effa, hwynt oll o Sheba a ddeiant, air a thys a ddygant, a moliant yr arglwydd a fynegant. Gadewch i ni weddio. O Dduw y goleuni a'r tangnefedd, y mae I ogoniant yn disgleirio ymlentyn Bethlehem, ac yn dal I dynnu'r cenhedloedd at ati dy hun. Chwalar tywyllwch sy'n gysgod i'n llwybr, fel y deiwn I benlunio ger bron Crist mewn gwir addoliad, offrymu ein calonnau a'n heneidiau iddo, a cherdded yn I bresenoldeb, gan fyw fel y dysgodd ef I ni. Amen.
Efengyl Mathew sydd yn adrodd am ymweliad y sêr Ddewiniaid. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, daeth sêr Ddewiniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom i seren ef ar ei chyfodiad a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef, a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brifoffeiried ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. I hateb oedd, ym Methlehem, Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. A thethai Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf fwy tŷ o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono tŷ y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mobol Israel. Yna galwodd Herod y sêr Ddiwiniaid yn ddirgel ato, a hwlodd hwy'n fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem, gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda mair i fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor i trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur a thys a myr. Yna, ar ôl cael ei rybyddio mewn breuddwyd i bido a dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Wedi iddynt ymadel, dyma angel yr arglwydd yn ymddangos i Joseph mewn breuddwyd a dweud, cod a chymer y plentyn a'i fam gyda thi, a ffo i'r Aifft, ac aros yno hyd nes y dywedaf wrthyt, oherwydd y mae Herod yn mynd i chwilio am y plentyn mwyn i ladd. Yna cododd Joseph, a chymerodd y plentyn a'i fam gydag ef liw nos, ac ymadael i'r Aifft. Arhosodd yno hyd farwolaeth Herod, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd gan yr arglwydd trwy'r proffwyd, o'r Aifft y gelwais fy mab. A boed i fendith Duw orffwys ar y darlleniad hwnnw o'i air ef a'n deall ninnau ohono. Gnewch i ni weddio gyda'n gilydd. Rydyn ni'n rhoi diolch i ti o Dduw yn bod ni'n cael y cyfle hwn unwaith eto heddi i ddod ynghyd gyda'n gilydd yn bod ni mor bell oddi wrtha'n gilydd mewn pellter daearyddol. Diolch o Dduw dy fod ti yn ein cadw ni, diolch dy fod ti yn ein cynnal ni. Diolch o Dduw fod y seren yna yn disgleirio o hyd a'n bod ninnau yn cael gweld fod Iesu yn oleuni i'r cenhedloedd, fod Iesu yn oleuni i'n bywydau ni. Llewrched y goleuni hwnnw ar hyd wyneb yn deiar heddi, a boed
I bob arweinydd ar wyneb y ddeiar, gael weld mai fe yw yr un sydd yn dod ar gwir oleuni i mewn i'r byd. Cyflwyno ni ti anghenion yn byd ni heddi. Rydyn ni yn rhoi diolch o Dduw, ie, am yn cadw ni, ond rydyn ni hefyd yn sylweddoli fod yna gymaint o anghenion mewn gwahanol lefydd. Bydd yma yng Nghymru ac ym Mhrydain yng nghanol pandemig boed o Dduw i bobl gael i cadw'n saff oddi wrth haint Covid-19 a boed hefyd i'r rai sydd wedi gael eu heintio dderbyn y gofal gorau posibl lle bynnag y maen nhw. Rydyn ni'n cofio yn arbennig am yr hen a'r methedig, a mae bobl yn byw mewn cartre nyrsio neu preswyl, neu yn gorfod derbyn triniaeth neu gofal mewn ysbyty. Bydd gyda nhwthau o Dduw a boed iddyn nhw beidio a theimlo yn unig, ond dangos dy hun iddyn nhw yn dy lawnder, yn ysblander Iesu dy fab. Rydyn ni yn gweddio am ddeithineb i bob un mewn awdurdod, yn enwedig ynglyn â'r broses o roi brechlyn i'r rhai mwyaf anghennus. Boed i hyn fod yn wir nid yn unig yn ymwlad yn unen, ond hefyd yng ngwledydd tlawd yn byd ni, mwyn i bob un dderbyn o'r hyn y mae wyddoniaeth a thechnoleg yn medru i gyflawni. Clyw yn gweddiau preifat personol ni os gwelid yn dda. Clyw ni wrth i ni gyflwyno i ti a rai sydd yn dost heddi, a rai sydd yn galaru, a rai sydd yn gobeithio am well yfori. Bydd ie gyda'r sawl sydd yn timlo'n unig. Boed o Dduw i bobl medru godi ffôn, medru rhoi neges o hyder hyd yn oed yn yr oriau tywyll hyn. Clyw ni felly am i ni ofyn y pethau yma i gyd yn enw Iesu, a'n dysgodd i ni i gyd weddio, gweddi'r arglwydd. Ein tad, hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, dyled y deyrnas gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn ynnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni hi brofedigaeth, ddeithyr gwared ni rhag drwg. Canes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oesoedd. Amen. Fi'n siŵr bod ni i gyd wedi cael rhyw fath o anregion nadolig. Mi ges i un anreg o'n i ddim yn ei ddisgwyl o gwbl. Lle mae'n i weld e? Fe da fi fan hyn. Dangosai fel lan i'r camera. Chi'n gweld e? Fi'n credu oedd un o'r plant yn timlo mod i ddim yn deall ta fi oedd y bos ar yr eilwyd. Felly oedd rhaid iddyn nhw gael arwydd i'n atgoffau o'r ffaith. Neu efallai i bod nhw yn ystyried dweitho fi mod i'n cymryd yn hunan o ddifri, gormod o ddifri, a bod rhaid yn dynnu i lawr peg neu ddoi. Wel, dwi ddim yn gwybod yn yr hanes yna yn Mathew pennod 2 os oedd gan Herod arwydd tebyg i hyn ar ei ddesg, ar ei blas. Mae'n bosib iawn mi oedd rhywbeth tebyg gyda fe. Achos rydyn ni'n gwybod oddi wrth y darlleniad hwnnw fod tipyn o feddwl gyda Herod iddo fe ei hunan. Tipyn o feddwl mai fe oedd y bos i fod. Pan mae'r serddiwiniad yn dod ato fe, wedi mynd i'r lle rong wrth gwrs, wedi mynd i'r palas yn lle dilyn y seren i'r man, lle roedd ei fod,
mae Herod wedi cael ei gythryblu. Mae wedi cael ei gythruddo mewn ffordd fod rhywun wedi dod at y drws ac awgrymu fod rhywun heb law amdano fe i fod yn fos yn Jwdea. Mae'n amlwg nad oedd e yn reoli a ymreolaeth cadernid iawn. Oedd yna bygythiadau ar ei ymreolaeth e. Roedd e yno yn unig am fod yr Rufeiniaid yn caniatáu iddo fe i reoli. A falle, a dweud y gwir, bod eraill a gwell hawl i fod yno yn y palas. Falle dyna pam mae e wedi i gythruddo a'i gythryblu pan mae fe'n clywed newyddion y sêr Ddiwiniaid. Ond mae hyd yn oed rhywun fel Herod yn medru bod o ddefnydd yng nghynllun Duw, achos fe yw'r un sydd yn galw yr arbenigwyr ynghyd mwyn iddyn nhw roi'r ateb i Herod i'w gyflwyno i'r sêr Ddiwiniaid, mwyn iddo roi'r ateb lle mae'r brenin a anwyd. A beth am olygfa? Pan mae'r sêr Ddiwiniaid yna yn mynd i'r tŷ lle mae'r tulu bach erbyn hyn, mae'n amlwg i bod nhw wedi cael eu cyfareddu gyda'r olygfa. Bod nhw yno ym mresenoldeb, nid y big boss ffug yn y palas, ond yr un go iawn. Yr un sydd yn goleuo pob peth, y llewyrchyd pob goleuni arno, a mae pob goleuni yn llewyrchu ohono, Iesu Grist ei hun. Maen nhw yno yn ei addoli, maen nhw yno yn ryfeddu, ac yno maen nhw'n cyflwyno i trysor ger ei bron. Yr aur a'r ffys a'r myr, yr symbolau yna o gyfoeth go iawn y cyfnod, symbolau o gyfoeth i'r brenin ei hun. A fer ni'n gwybod, yn ein byd ni heddi, mae nifer o bobl yn tyngu i fod nhw yn big boss, i fod nhw yn gosod arwyddion ar ei desg lle bynnag maen nhw, mwyn i bawb cael gwybod ta nwthau sydd yn reoli y cyfan. Yn ar y degau, maen nhw'n twyllo i hunain fel y gwyddon ni, da nhw sydd yn medru reoli. Fel rydyn ni wedi gweld yn yr wythnos yma a'i thibo, falle fyddwch chi'n big boss heddi, ond erbyn y fori bydd rhywun arall wedi ei ddewis yn eich lle, a fedrwch chithau beth bynnag eich chi yn dymuno i ddweud, wneud dim byd yn ei gylch. Felly, anennau'n dathlu gwyl yr ystwyll. Ystyriwch siwt i ninnau yn ceisio fod yn big boss yn ein bywydau ninnau, a siwt mae rhaid i ni mor aml ildio y lle hwnnw i Iesu. Ildio unrhyw deitl rown ni o bwysigrwydd arno ni ein hunain. Ildio'r cyfan i'r un ddath i'n byd ni, i fod yn oleuni i bob cenedl, i fod yn oleuni ar ein bywydau ni. Mae Donald Trump wedi derbyn ban o roi pethau ar Twitter. A fi'n gwybod bod hwnna siŵr o fod yn siom mawr iddo fe, achos ar hyd blynyddodd i arlywyddiaeth, mi oedd e'n codi yn blygeiniol i roi i farn am y byd a'r betws ar Twitter. A rwy wedi bod yn edrych ar Twitter yn ddiweddar, a mae rai pethau ddifrifol yn gallu bod arno fe, a mae rai pethau digri hefyd. Rwy am ddangos llun i chi yn awr.
Gobeithio bod chi wedi gwerthfawrogi beth sydd yn digwydd yn fan hyn, fod ymweliad y Sêr Ddiwiniaid wedi gorfod newid rhywfaint lenni yn oes y Covid. Gweitha'r ffaith bod rhaid i ni o hyd i ystyried masg ar ein hwyneb a'n dwylo yn lân a phellter oddi wrth yn gilydd. Rydyn ni'n gwybod bod y plentyn hwnnw yn y tŷ ym Methlehem yn disgleirio ei lewyrch arnom ni o hyd ac yn dymuno y gorau i ni. Boed i fendith Crist Iesu lywyrchu arnom oll. Amen. Fel sydd yn arferol ar ddiwedd yn gwasanaeth fel hyn, gai eich hannog chi, os ych chi'n ymwybodol o unrhyw anghenion ymarferol neu bugeiliol, eich bod chi'n codi'r ffôn a ddod i gysylltu â minnau neu un o swyddogion yr eglwysi. Mi fydd yr Oedfa wythnos nesaf yr un fath yn cael ei osod ar YouTube. A mae'n debyg y byddwn ni yn gorfod gwneud hyn bellach am rai wythnosau nes bydd Llywodraeth Cymru yn dweutho ni bod lefelau y feirws yn lleihau yn y gymdeithas. Gwnewch i ni weddio gyda'n gilydd. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân. Bydd o gyda ni oll. Amen.